Февралиин 23-да Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэр гүрэн доторнай үргэн дэлисэтэйгээр тэмдэглэгдэдэг. Улаан-Үдэдэ энэ баяр ёһолол нэн түрүүн Илалтын дурасхаалай хүшөөнүүдтэ баглаа сэсэгүүдые табилгаһаа эхилээ. Уже не первый год идёт специальная военная операция, и в это время слова «защитник Отечества» звучат по-другому. Мы гордимся каждым нашим воином, каждым нашим бойцом, которые сегодня стоят на защите нашего настоящего и нашего будущего. Энэ үдэр ветерануудаа хүндэлжэ амаршалдаг, дурасхаалай газарнуудта сэсэгүүдые табидаг, сэрэгэй алба хаагшадта гүрэнэй шагналнуудые барюулдаг, патриотическа хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэдэг заншал бии. Манайшье хотодо Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэртэ дашарамдуулан, Илалтын хүшөөгэй дэргэдэ шухала хэмжээ ябуулга үнгэрөө. Митингдэ хабаадагшад баатарай үхэлөөр унаһан сэрэгшэдэй дурасхаалые 1 минута абяагүй байлгаар хүндэлэн ёһолоо. Минута молчания. Хэмжээ ябуулгада Буряадай толгойлогшо Алексей Цыденов, уласай болон хотын засаг зургаануудай түлөөлэгшэд, сэрэгшэд, ветеранууд болон һайн дураараа туһалагшад хабаадаа. Сегодня такой день знаменательный, который говорит о том, что нужно быть всегда наготове, на страже защиты нашего Отечества. Сегодня наша молодёжь должна знать историю и относиться к ней с уважением, знать своих отцов, дедов, прадедов, которые защищали нашу Родину. Митингдэ элдэб дайнда ябаһан сэрэгшэд хабаадаа. Мүн лэ сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадаһан, хабаадажа байһан сэрэгшэдшье байгаа. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Сагаалганда зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд үргэлжэлһөөр. Үнгэрһэн амаралтын үдэрнүүдтэ Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театрта Агын тойрогынхид сугларжа, олоороо сагаалба. Мүн лэ энэ ехэ уулзалгада дуу хатарай «Байгал» театр тоглолтоо дурадхаа. Олон тоото янзын талмайнуудшье эмхидхэгдээ. Олониитын ажал ябуулагшад шагналнуудта хүртэһэн байна. Агаарай уг гарбалтай нютагаархин сугларжа, залуушуул хадаа ахатанаа хүндэлжэ, ахатан хадаа залуушуултаяа уулзажа, һониноо хөөрэлдэжэ, Сагаан һарын золголжо бэе бэеэ. Иимэл ехэ уялгатай найр наадан боложо байна. Буряад орондо нютагаархидай уулзалганууд хадаа үндэһэтэнэй онсо шэнжэ зандань үлөөхэ үүргэ дүүргэдэг ниигэмэй шухаг арга болоно. Уулзалгын гол зорилго хадаа үндэһэн һайндэрөөр нютагайнгаа аха захатаниие амаршалга, нютаг хэлэн дээрээ амидыгаар харилсалга, бага эхэ ороноо хүндэлэлгэ болоно. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Арадтаа алдаршаһан дуунууд. Энэ хадаа арадай дуунуудай суглуулбари. Бүри һаяхана энэ ехэ ажал ябуулгын түгэсхэлдэ зорюулагдаһан уулзалга Буряадай үндэһэтэнэй номой санда үнгэрһэн байна. 3-4 жэлэй саада тээ энэ түсэл табиһан аад, 3-4 жэлэй хугасаа соо энэ бүхы энэ нютаг дээрээ байһан үбгэд хүгшэдые хуу суглуулжа, гэр гэрээрнь ябажа, дуунууд хуу суглуулагдаа. Тиихэдээ гансашье манай энэ хори буряадуудай, Хэжэнгын буряадуудай дуунууд бэшэ, Часаанайн голой дуунууд бэшэ, мүн лэ манай Загаһата нютагта, Кабанскын аймагай буряадууд тэрэ сагта, урда сагта зөөжэ ерэһэн буряадуудһаа, бүхы төөдэй төө бэеэрһээ баһал дуунуудые хуу суглуулһан байнабди. Буряад зондо дуун гээшэ миин үгэ, абяан бэшэ. Энэ хадаа хэдэн зуун жэлдэ үргэлжэлжэ байһан үндэһэ яһатанай соёлой түүхэ гээшэ. Юуб гэхэдэ, нүүдэлшэ арадта тала дайда хонжон байха бэшэ, харин дуу шуугаар зэдэлжэ байһан дүүрэн дайда байха зэргэтэй. Дуун хадаа байгаалитай харилсаа зохидхуулха арга байһан гээшэ. Мүнөөдэр бидэ нютагай зон, аха дүүн, анда нүхэдынь ехэ баяртай байнабди. Тиигээд саашадаа энээхэн нүхэниинь шэхэнэй шэмэг, сэдьхэлэй баяр боложо, ута удаан жэл соо нэрыень нэрлүүлжэ, нютаг оронойнгоо ябахань болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Энэ номой хуудаһан бүхэндэ дуунай үгэнүүдһээ гадна нотонууд, мүн тиихэдэ тусхай QR-код тэмдэг бии. Тэрэниие гар утаһаараа буулгажа, тэрэ дороо дуу шагнаха аргашье байха. Үнэхөөрөө, энэ ном хадаа бидэниие соёлой агуу ехэ баялигтай ба элинсэг хулинсагуудаймнай һүлдэтэй холбоһон зуун жэлнүүдые һэтэ гараһан хүүргэ болоно. Даша Шархунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.